I taona ding uva hin, Pathen in taona lhatchan eisem tauve, nampi dingin. Thutah lhatchan eisem tauve. Lhagao lhatchan eisem tauve. Pathen in Christa sepai galsat dingin Pathen in asepai dingin eisem tauve. Adeh hilai muna akona oja tahsan online a pang ho hijongle, tuni atahsan ho jouse Pathen in taona lhatcha, thutah lhatcha, lhagao lhatcha, Christa sepai hi dinga eikou u ahitai. Hallelujah. Hichun Pathen in idam sung uva ngansi mopohna ichan u hi Pathen lunglhaina le alunglam toh kitoh a ichondoh uva, nun le khan a ivetsah uva, ihin lai dam sung uva Pathen mopohna eipeh u, lhagao galsat dinga eikou nau hi isat lhum uva, galjona inei theina ding uvin, isuhbulhit thei cheh na ding uva taona ina nei diu ahi. Eipeh le lungset tah in eina ngaithem uvin lang. Ajeh a kahin sei bangin kum 2 sunga kei jong Satan asei, "Behind every success, there is a woman, there is a mother," kati bangin. Kum 2 sunga kei hilai muna kaji kacha ka inchen sumil louva, jan 12 pung 1 chan gei katou thei chu koi jeh ding ahipon, ka in ngaipi jal ahi. Hallelujah. Kasepa bol in ngailutna nei tah in, eivailut in, eivaikonsah jingin na. Tuni hin nampi a dinga natong kei lhon e. Hallelujah. Ajeh chu tuni hin kei a dinga tao kei pon, nampi dinga tao kahi jo ahi. Ka nampi a dinga kajin jong ka nasatah in lahna ahin. Kipana jal in Pathen henga vahchoi la khat hin sang katin, kouna jal u hon ajah theina ding u hin tin na. Kasah chai chai le ibon uva taona inei uva. Chuchu tunia dinga program a jona jong hung tin, nu nei nei lungset tah in hin pen tin. Track chu. Ahile kholou pia sa khom han ta ta track ile na. Track chun ha jing ta kholou. A la chun. Kigonna mama ji chun bol ha jing u tin. Cheu teng le, na tao di hitan tin, hiche sung hin. In neipin in denpin tin. Hung ding khom hon katin na. Pastor Pauneo ban ding khom pipi a, khat vei jong na sei sei pha lou pi. Pastor Pauneo le in neipi la san a ding khom hon in tia lunghang khat chang nom lou jeh uvin. Tin keini hung ding khom hon katin. Ka thahatna khat e Jesun ka jet lam joh hung ding hon no tunin vang hin. Taona sung beh in ka jet langa ding sang katin na. Ahile in lhun teng le kei thu kit di he, vei langa ding ngai e. Pathen thu nao bangin sang leng na. Ti la chu. In sa khom hon lang kichum chum hung lem mai thei a chu. Aman lungthim a sa ding. Ama speaker la pang ding kei, ama hi microphone a pang ding kei speaker la pang pan ding. Ha tao hung se ta in. Chipa chu luipa hi ana, dan hi. Additional time. Kei dinga chu ka birthday tabang ahi a chu na, ning kipapi phot uvin lang. Kachai, kachai, pale kichai nu le nei sei sei ong le jang ho he. Pathen in avahchoi late ho nampi kouna o. Ja a hung nailou jouse hung theina dingin phatthei boh peh tauhen. Navai keima uvin hung kihung loi loi uvin. Hilai muna ho um ho kipana nachan nom le hungin. Mona nachan nom le hungin. Vannoi napeh thei le lungmon kipana kanei tauve. Iboncha Pakai in eingansena u idam sung uva isuhbulhitna ding uvin tao utin kin tao jon hen nei katin. Tuni vang hi inneipi toh, jingkah seh kachanga katao hin, tuni vang ama toh kahung kituh to ding ahi. Boipi kham Jesu, kipi kham Jesu, hinpi kham Jesu, thuginpi kham Jesu. Na ngailutna nei chan, na ngailut kouna nei jatsah, na thupeh ho nit dinga nei kou jeh in ka kipah, na min ka thangvah. Ka hindam sung uva, thong lou hela, nangin nei ngailut bang uva, nangma ka ngailut uva, na thupeh a ka kalson uva, na thupeh jouse Pakai, khat chang pel lou hela, ka nit soh kei theina ding uvin, tu khang kiva ding hilouvin, khang 10 sunga na nam deilhai dingte in, nei kounau hi ka subulhit jou theina ding uvin, atonsot in Lhagao Theng kithopina ngaichan ka hung tao kit uve. Lolhing tah a tuni program nei josah kipa thu seiyin, jing nikho in aphat homa hilai muna Lhagao meitih Christa sepai ho aphat chan nei puikhom kit ding uvin tin, angailutna eichan uva, a Lhagao Theng a eivil uva, akamchang tah a eihoupi uva, akhut jet lama eikai le jing u, kelngoi ching phapen a kanei u, vanlaltouna Toupa, hingjing Nazareth Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Ka pastor chankhompi a hung engse thim uve. Pastor Ngamlun hi tile kei pha em pha di tang an tile chu kan bol na chu. Gollhang taona hung jing ho, chair itouna ho hi ana kithopi jiu te.